Et mina olen siis majandustoimkonda moderaator ja pingsa mõttetöö tulemuse üritan teile siis ette kanda. Me jõudsime asjaga sinnamaale, et kuidas siis defineerida üldse majandust. Kas majandus on see, et ühed trükivad raha ja teised siis kasutavad seda ja maksavad neile, kes seda raha kasutavad intressi? Või kas majandus on hoopis see, kuidas teaduslike meetoditega saada teiste taskust raha kätte nii, et mitte ületada valuläve? Või kas majandus on hoopis see, kuidas riigi ja rahvana rikkaks saada? Vastavalt sellele, mismoodi me seda majandust defineerime, nii edukas saab olla riik ja kultuur. Nüüd probleemid majanduses. Need on kõigile ju teada: migratsioon, tulubaasi kokkukuivamine, ajude äravool, ettevõtete hääbumine, tööstuse väljasuremine ja regioonide majandus toimub kaup sisse ja raha välja printsiibi alusel. Kogu riik ja rahvas on paigutatud elama sisulisse kodusõja tingimustesse. Kui me räägime kriisitasanditest, siis need on siit mitmel korral juba läbi jooksnud: rahanduslik kriis, ideoloogiline kriis, sotsiaalne kriis, hariduslik kriis, riigikaitseline kriis, ideeline kriis, religioosne kriis, demograafiline kriis ja nii edasi. Meie poliitilise süsteemi siis põhimõte on see, et need kriisid on siis omavahel konkureerima pandud ja selles seisnebki siis kogu meie poliitilise avantüüri siis nagu sisu. Probleem: kõige suuremaks konkurendiks on kujunenud meil naabrimees. Paraku maailma majanduses ei konkureeri mitte üksik ettevõtted, vaid terved tarne- ja infoahelate süsteemid. Selleni tuleks muideks jõuda. Nüüd, kui me vaatame Põhjala süsteemi, siis Põhjala süsteem on peamiselt siis ringtsirkulatsioonisüsteem. Meil on aga peamiselt kasutusel püramidaalskeemid ehk mina, kivikuningas ja kes siis teie olete. Kokkuleppe puudumise tagajärjeks on huvi kaotamine, tagasitõmbumine, vältimine, passiivsus, allaheitlikkus, tardumus, ründamine, kontrollimine ja agressiivsus. See on kaldunud ka kultuuriruumi. Indiviidi erihuvid muutuvad ühiseks huviks diskussiooni käigus. Kui seda ei juhtu, siis on küsimus, kes on järgmine. Riiklik kuvand. Eestist on saanud väikse rahvaarvuga idanaabriga sõjaks valmistuv riik, kus rahvas evakueerub ja kuhu investeerimine ei ole mõistlik tegevus. See ei ole paraku minu väljamõeldis, vaid selle me saime välisriikide äripartneritelt. Tiigrihüppe kuvand on 10 aastat ratastoolis, ilmselt sealt enam ka ei tõuse. Meil on tõsised probleemid ka ettevõtluskultuuris. Näitena on rakendamata sunniviisilise töö kaotamise konventsiooni põhimõtted, mis seisneb tegelikult selles, et meie ministeeriumitest saadetakse nagu Vändrast saelaudu erinevaid seaduste pooltoorikuid meie MTÜ-dele ja siis soovitakse, et need MTÜ-d siis treiksid nendest mingisuguse kvintessentsi, millest rahvas üldse aru saaks. Samamoodi on rakendamata ÜRO säästva arengu ja planeerimise põhimõtted ja nii edasi. Iseseisva riigi tunnuseks on ka energeetikaga omavarustamise võime tagamine, mis ühtib ühtlasi NATO ja rohepöörde põhimõtetega. Meie aga suudame ühe madalama, sisendhinnaga toorainest toota ühte maailma kallimat elektrit. Elektriressursi kallinemine avaldab aga ka mõju kogu majandusele. Kui me vaatame näitena toiduainete tööstuse sektorit, siis siin on probleemiks näitena see, et 35% maaettevõtetest on üle 60 aasta vanad ja iga töökoha kaotamine toob terves tarneahelas kaasa 7–10 töökoha kaotamise. Oleme korduvalt seda teemat erinevate uuringutega ja nii edasi katnud, aga pole kõrvu, kes kuuleks neid asju. Jõudsime ka sinna, et probleemiks on ka pestitsiidijäägid. Me saame juba rahvusvaheliselt tasandilt tagasiside sellest, et pestitsiidijäägid on sees, meie teie tooteid ei taha lihtsalt. Sama seis on keemiarelvajääkidega kalades ja nii edasi.
Iseseisva riigi majandamise eelduseks on teadustehnilise kaadri loomine selleks, et riiki üldse käigus hoida. Tehnoloogiate ülevaate saamine, see korraldamine välisriikidega on välja arendamata, puuduvad vahendid Euroopa Komisjoni suurprojektide kokkukirjutamiseks ja poliitikate kujundamiseks. Isegi olemasolevaid uuringuid ei suudeta kuvada või ütleme, et maakondadesse siis selgelt väljendada. Lepinguõigused. Lepinguõigused on see, et kui me tahame üldse mingist rahvusvahelisest ärikorraldusest rääkida, siis ei saa me ümber ega üle heade kavatsuste protokollidest ja siis intellektuaalse omandi kaitselepingutest. Need on aga meie ettevõtetele nagu võõrkeel, mida tuleks alles esitlema hakata. Iseseisva riigi tunnuseks on ka välissaatkondade see, et välissaatkondasid suudetakse siis Eesti majanduse ellu kaasata ja teatavat siis arenguperspektiivi luua. Teadusdiplomaatia eksperdid sisuliselt puuduvad meil. Ülikoolides ei ole võimalik teadusdiplomaatiat isegi õppima minna, rääkimata doktoritööde teostamisest. Sama seis on konkurentsiluure ja ühistegevusega. Välissaatkondades puudub isegi tootekataloogid, et Eesti tooteid väljaspoolt tutvustada. Sõbrad, see ei ole nali, see on reaalsus. Puuduvad ka rahastuskanalid, et eelnevaid neid katalooge siis luua ja välissaatkondade kaudu siis kuvada, et tulla Eesti ettevõtjatele appi. Kui me vaatame maksukoormust, siis paraku muud moodi kui orjanduslik kord seda nimetada ei saa, mis on osade andmete järgi 67%, osade andmete järgi üle 70% tänapäevaks. Olukord on väga kurb. Eriti hull on tegelikult see varjatud maksude osakaal. Kui Maailmapank toob välja selle, et üle 6% on siis oht siis korruptsioonile, siis meil on 19%, kõik ütlevad, et meil on tegemist vabariigiga. Inflatsioon. Inflatsioonist ongi kujunenud meie majanduskasv. Me saame tänapäevase näitena ütleme, et kuu palga eest 40 aasta pärast osta endale tassi kohvi. Ehk see ongi see orjanduslik kord uues pakendis. Meie kõige suuremaks tegelikult kinnisvarahalduriks on kohalikud omavalitsused. Kohalikel omavalitsustel, konkreetselt teabenõue, eks ole, puudub ülevaate, kuhu on investeeringuid tehtud, kas neid investeeringuid vaja on ja kas ja kuidas need investeeringud siis kasvatavad näitena koolide või lasteaedade siis väärtust või nii edasi. Poliitilise tasandi hetkeseis. Üritasime luua lahendusi, kusjuures meid Riigikogu saatis meid, mis ta on siis tänaseks juba nimed niivõrd kiiresti muutuvad, et siis mitte keskkonna, vaid mis ta on siis nüüd, Kliimaministeerium. Kliimaministeeriumisse, et olge head, leidke seal lahendus just kuidas öelda siis, energeetikajulgeoleku probleemidele. Kontakti ei ole võimalik saavutada. Näete, siin on mul konkreetne, eks ole, nüüd selle protokoll, eks ole, nendest kõnedest ja värkidest ja me ei õnnestunudki ministeeriumist leida, eks ole, kes selle asjaga peaks nagu tegelema. See jänt kestis 4 kuud meil. Nii, meil on ähmastunud arusaamine, kas majandus peaks teenindama inimest või inimene majandust. Ettevõtetel puudub side teadusega ja tehnoloogiaga ja tehnoloogia tootjad ei tea, kes kui palju mida toodab ja tarbijad ei tea seda, kes millal üldse toodab ja puudub arusaamine struktuuridest, kellega me üldse peaksime konkureerima või me üldse konkureerime. Ettevõtted, vaata, siin tekib nagu küsimus nagu sellest, et millisele psüühikatüübile orienteeritud ettevõtlust või kultuuriruumi meil üldse vaja on. Kas loomastunud psüühikatüübile, biorobotiseerunud psüühikatüübile või inimlikule psüühikatüübile? Millised on lahendused? Võt see ongi võib-olla tänase konverentsi küsimus. Kaasaegse infoühiskonna juhtimismeetodid on täpselt samamoodi teadvustamata, see vajab täpselt samamoodi järgi aitamist. Sõja eesmärgid.
Ligipääs toorainele, tasutavale ja odavale tööjõule ligipääs tehnoloogiatele, müüa enda tehnoloogiaid ja luua maksimaalne sõltuvus, saavutada turg enda toodetele, haridussüsteemi allutamine okupandi huvidele. Need eesmärgid on Eesti puhul paraku saavutatud. Nüüd edasi räägiks sellest, et viimase 100 aasta jooksul on kasvanud tehnoloogiline sooritusvõime sadu kordi. Inimesed teevad aga endiselt 8 ja enam tundi päevas tööd. Oleme jõudnud sisulise palgavaesuse tekkeni. Kellegi rääkida ka ei ole. Muud moodi kui koomaseisud seda nimetada ei saa. Puudub sisuliselt instants, kes eeltoodud sotsiokultuuriliste ja majanduslike julgeolekuriskidega maakondade ja ettevõtlusruumi tasandil tegeleks ja kommunikeeriks sedavõrd, et siis nende lahendusteni jõuda ja mudelite väljatöötamisele. Olukorra lahendused. Tuleks luua Eesti rahva päästekomitee, kelle ülesandeks oleks siis kõrgema riigikaitsekursuste loomine rahva elujõu teemade teadvustamiseks ja mittemilitaarsed sõjajuhtimismeetodite teadvustamine. Kaasaegse infoühiskonna ja tuleks jõuda kaasaegse infoühiskonna sobiliku loodusega koos toimuva ühiskonnamudeli kujutluspildi loomiseni ja kommunikeerimiseni. Minu poolt tänud tähelepanu eest. Täname Einarit väga tema sisuka ja mis peaasi ajakriitiliselt absoluutselt ideaalse ettekande eest, aga see ettekanne oli ka muidu ideaalne. Ja meil on praegu aega 3 küsimuseks, Silvia viib mikrofoni. Ja palume siis ennast tutvustada, kes sõna võtab, et olen Tereping, teiste asjade juures ka Tallinna Ülikool. Minul on selline küsimus, et väärtusi loovad need, kes töötavad või töövõtjad. Kogu seda värki organiseerib üsna suures osas tööandjad. Nii et siis see seltskond on need, kes loovad seda majanduslikku rikkust. Nüüd on minu küsimus, tööandjatel on organisatsioonid ja küllap nad märkavad kõiki ja ongi märganud neid probleeme. Ja kuivõrd siis nende organisatsioonide mõju on üldse nendele, kes otsustavad siis poliitikutele? Kas see mõju on liiga väike? Kas see mõju võiks olla suurem? Kas nemad ju on need, kes majandust teavad? Poliitikud ei pruugi seda teada. Kuidas selle suhtega on? Vaadake, selle sama kirja, mis siin maas on, seda me koostasime 14 allorganisatsiooniga. Saatsime Riigikogu saatis eraldi selle kirja Kliimaministeeriumile lahendamiseks ja me ei saa tagasisidet, kõrvu ei ole, me ei suuda neid kõrvu sealt üles otsida, kellega kontakti astuda. Ega ma nalja pärast ei rääginud, tegemist on koomaseisundiga, me ei oska paremat diagnoosi panna. Äkki te siit saalist oskate parema diagnoosi panna. Aga ma olen väga paljudega teist rääkinud ja ütlevad, et tõesti asi on mitte ainult kultuuris, mitte majanduses, vaid see on üldine seisund. Ja härra Merenäk tõi selle välja ka, miks see asi nii on. Asi on selles piirajas 750 000. Ja see 750 000 kriitilist mõtlevat inimest on jõudnud ka majandusse, kultuuri ja igasugustesse muudesse tasanditesse. Võimekus hakkab ammenduma. Aitäh!